Ayo kita mulai lagi. 1, 2, 3. Muharram Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab Sya'ban Ramadan, Syawal Zulkaidah, Zulhijjah. Mari kita coba sekali lagi. 1, 2, 3. Muharram Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab Sya'ban Ramadan, Syawal Zulkaidah, Zulhijjah. Muharram Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab Sya'ban Ramadan, Syawal Zulkaidah, Zulhijjah. Itulah nama-nama bulan Islam. Jangan lupa like, subscribe, and share.